Nasa kustodiya ngunyan kan otoridad ang sarong lalaki matapos na magpositibo sa ginibong drug buy-bust operation. Kung sa inang sospek nakuhaan ng 50 gramo nin illegal na droga na igwang estimated market value na 340,000 pesos sa ginibong buy-bust. Ang pinagsarong pwersa kang 501st Maneuver Company, Regional Mobile Force Battalion 5, asin Nabua Municipal Police Station ang naging dalan sa pagkakaaresto kan sospek kasudma, Oktubre 17, pasado 1:16 nin maagahon sa Nabua, Camarines Sur. Ang suspechado binistong si alias Paking, 28 anyos na residente kang Barangay Santa Cruz Sur, Iriga City. Sigun kay Police Staff Sergeant Marlon Galarte, tagapagtaram kan Nabua Municipal Police Station, dai konsideradong high-value individual ang suspechado. Huli tabako ini residente kan nasambitan na lugar. Alagad aloy na inimpigmamanmanan kang pulisya. Kami po, yun nga sabi mi, sobrang pagpapasalamat mi sa mga residente kan Banwaan na Nabua. Dahil po sila nag-uuntok sa pagtao ki information sa satuyang station. So ini po base na din po sa mga sumbong kang mga residensya po sa manlaylay na barangay. So kaya po pig-monitoring kan sa tuyang mga kapulisan and na-find out po na ininganing tao na ining suspect is positive sa illegal transaction. Nakumpiskar man sa suspechado ang sarong bag na igwan laog na sarong caliber 45 pistol. Nakargado ning 7 bala, asin 7 sachet ning illegal na droga, asin iba pang gamit kay ni. Ang Nabua Municipal Police Station po, dahil po nagpupundo, lalong-lalo na po sa pag-conduct ang mga information dissemination. Bakulang po, pandadako sa mga illegal na pigigibo ang mga tao. Pagos po, kaya man po ang samuyang pagbisita sa mga barangay. Sa presente, nasa kustodiya na kan Nabua MPS ang suspechado na sasaangatan ng kasong pagbalgar sa Acta Republica 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, as in Acta Republica 10591 o Philippines of Firearms Law na katakod sa COMELEC Resolution No. 10728. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.